ДӀадоьллий вай? Кхин ма дезара иза кху чохь. С минуты чали. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай тафсир дийр долу суратан цӀе Ал-Инфитар ю. Инфитар боху цхьа хӀума декъадалар боху ду-кх, цхьа хӀума ятӀар боху. Къематдийнахь цунах инфитар аьлла, цунах إذا السماء انفطرت аьлла, асхьабаш иштта дена ду. ХӀара сурат Маккахь хӀижрат далале, пайхамар асхьабаша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, цара хӀижрат далале доьссина суратех ду хӀара. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, кху хьокъехь пайхамар хьадис ду деана, шайна лаахь, къематде шайн ган лаахь, бӀаьргашна хьалха долуш санна шайн къематде цуьнан сурт куц-кепа лаахь, хӀара сурат доьшийла аьлла, Ибн Ӏумаргара деана хьадис ду, пайхамарца элира аьлла, Ӏалайхи салату вассалам. ХӀара إذا السماء انفطرت، إذا الشمس كورت، إذا السماء انشقت، وإذا السماء انفطرت. ХӀара кхо сурат деша аьлла. ХӀокхара къемат дуьйцуш долу сураташ ду хӀорш, и къематде хьуна бӀаьргашна хьалха долуш санна дӀахӀотто кхара аьлла. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: إذا السماء انفطرت. И стигал екъаелла, ятӀа-ятӀа дӀасаяьлча къематдийнахь. وإذا الكواكب انتثرت. И стигалара седарчий, охьаэгна, уьш дӀасадевлча. وإذا البحار فجرت. И хӀорданаш лилхича. إذا السماء انشقت، إذا السماء انفطرت аьлча, ятӀа муха етӀар ю аьлча, стигала маликаш йоккха ятӀа маликаш охьадуьсур ду аьлла, иштта аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Цхьаболчу ятӀа иштта хьаяккхича, цхьа хӀума ятӀа уьш хьаяккхина, муха дара, иза санна хьаяккхича аьлла. Муха делахь а стигал етӀар йолуш ю оцу къематдийнахь. وإذا الكواكب انتثرت, и стигалахь долу и хаза шайн куц-кеп долу, или массо а меттахь, шен-шен меттахь лаьтташ долу и седарчий, уьш охьаэгар долуш ду. Стигал юхар йолуш ю. Охьаэгна дӀасадевр ду и седарчий. وإذا البحار فجرت, и хӀорданаш лелхича, лелхича боху хӀун ду аьлла, Ӏеламнаха хӀун аьлла, и хӀорданаш тайп-тайпана дуьнен тӀехь маьӀ-маьӀ ду-кх уьш, вовшах тӀекхочуш дац-кх уьш. Царна юкъахь долу пардонаш дуй, уьш дӀа а даьхна, вовшах тӀетухуьйсур ду боху уьш, хи доккха даьлла. Массо а оцу хӀорданашах, цул океанашах цхьа массара деккъа цхьа хи хилла дӀахӀуттур ду, вовшах тӀекхийтар ду-кх иза. А цу хӀуманна куц хӀотта волавелча, къаьхьа де ду-кх иза. وإذا القبور بعثرت. Кашнаш дуй, уьш тӀегалдехча, хьалаэхча, шен чохь долу дӀабоьхкина нах хьесапна арабовла болуш. Уьш тӀегалдохур ду уьш, тӀаккха шайн коьрте латташ дӀа а хьоьхуш нах хьалагӀуьттур бу оцу кашнаш чуьра. ХьалагӀиттина махьшар майдане шайн хьесап дан дӀагӀур бу уьш. Цхьа а тата хир дац цигахь. Милли гӀаш уьш дӀабоьлхучу хенахь, когахь дац церан, тӀехь дац церан, берзан бу уьш. Вовшах хьоьжур бу уьш аьлча, Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дера хьоьжур бац аьлла. Ма вовшах хьоьжучохь хир бац. Я стагана арахь стаг, цхьа верзан цӀа стаг вогӀуш стаг хилча, нахана чӀогӀа цецаме хир дара-кх, дарий? Массо а наха цецбийр бара-кх цунах. ДӀайоккху гӀовгӀа хир яра-кх цигахь. Цхьаъ цунна тӀе хӀуманаш тосуш воллур вара, цхьаъ къайлах кхача воллур вара, лартӀахь берш. А оццул ша долу адам ма дерзан ду, шаьш нанас дена ма дара. Амма вовшах цхьа а бала бац церан. Шен хӀун хир ду ца хаьа цунна. Арам ша адам иштта махьшар майдане дӀагӀур долуш ду, массо а метте, كأنهم جراد منتشر. Дуккха цхьа саранчаш гинийша аьлла, цхьа екъа дӀайза массо а метте шаьш мича вагӀа ца хууш, хаа дична дӀайза лелаш хуьлу уьш. Иштта шаьш хьалагӀиттина махьшар майдане дӀагӀур болуш бу нах. Вай шадерш. علمت نفس ما قدمت وأخرت. ТӀаккха хӀора дегӀан хуур ма ду цу дийнахь. ما قدمت وأخرت. Ша шен эхартан ша хӀун Ӏамал йина, وأخرت, хӀун кечам бина ша. Шен хӀун карон дерг хӀун ду? Дика Ӏамалш, вон Ӏамалш, иза меттехь массарна карор ша йина Ӏамалш. Хьо дуьнен чохь хьо Ӏеса а волуш, хьайн дегӀан лаамна тӀаьхьа а верзина, хьайн хьарам, хьанал ца къастош, нахана зуламаш деш, боьха лелаш, Ӏеса лелаш, хьо дӀалелий хьан дегӀан там лоьхуш. Хьуна а карор ю, беттахь хьайн Ӏамалш тӀекхочур ву хьо. ХӀума ваккхавийр вац. Дуьнен чохь шен дегӀан лаамаш юха а тоьхна, ша АллахӀна хьалха дӀахӀотта везий хууш, шен Дала тӀедехкина фарзаш кхочушдеш, цо хӀиттина долу дозанашех тӀех ца вуьйлуш, хьарам-хьанал къасталуш лелларг, цунна ша йина Ӏамал карор ю. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الإنسان», хӀай адам, хӀай адам, «ما غرك بربك الكريم». ХӀун ду хьо, хьайн Делан хьокъехь хьо гӀопал винарг хӀун ду, хьо Ӏехавинарг хӀун ду? Цо хьайна хьесап дийр дац моьттуш. Хьайна цо хьо ма хецна вуьтур ву моьттуш. Хьоьгара цо жоп доьхур дац моьттуш, хьо паргӀатваьккхинарг, хьо Ӏехавинарг, хьо тилвинарг хӀун ду хьан Делан хьокъехь боху? Хьо ма чӀогӀа паргӀатваьлла. «يا أيها الإنسان» аьлча, шадолу адам ду кхузахь лууш дерг. Цхьаболу Ӏеламнах керста стаг ву кхузахь вуьйцург аьлла, цхьаболчара керста стаг ву, Ӏеса волу бусалба стаг а ву аьлла. Шиъ юкъа вогӀу цига аьлла Ӏеламнах. Ал-инсан шадолу адам чу лоцу цо. Ал-истигъракъ лил-джинс олу цара. Ал аьлча, массо а шадолу адам. ХӀун ду хьан Делан хьокъехь хьо тилвинарг, хьо Ӏехавалийтинарг? Вацара, الذي خلقك, хьо кхоьллинарг вацара иза, فسواك, хьан кхоллархьа, исбаьхьа хьан амат хьуна делларг вацара, فعدلك, хьан массо а меже шен-шен меттехь йолуш, вовшах церан меженаш вовшах хотталар, цхьатерра, цхьабоьсса долуш, цхьа куьг деха, важа доцу ма ца дина цо, цхьа ког беха, важа боцу ма ца вина цо, шиъ ког, шиъ куьг, бӀаьрг, мара, массо а хьан кхоллара, шадерг нийсо йина цо массо а ма тӀехь кхучу хенахь. ХӀора меженаш цхьатерра. ХӀора межена шена бохуш болу барам дӀабелла цо. في أي صورة ما شاء ركبك. АллахӀа шена луучу куц-кеп делла хьуна. Шен лууш долу куц-кепаца цо хоьттина хьо боху цо, вовшах хоьттина хьо цо. هو الذي خلقكم فأحسن صوركم. Цо кхоьллина шу, шу куц-кеп хаза дина цо. Цундела АллахӀа вайна делла долу куц-кеп ду, и хийца мегаш дац. И хаза дан гӀерта мегаш дац. Хьуна дала дезаш долу куц-кеп делла АллахӀа Ӏазза ва Джалла. فلا يغيرن خلق الله. АллахӀа хьуна делла долу халкъ ду, хьуна цо хьан кхоллар ду, и хийццани ма хуьйцийла цара. كلا. ХӀан-хӀа. ХӀун ду хаьий хьуна? Хьо АллахӀа Делан хьокъехь, хьо Ӏехавалийтинарг, хьо гӀопал винарг хӀун ду хаьий хьуна? بل تكذبون بالدين, оцу къематде ахь харцдар ду иза. Ас йовмуддин боху ду, йовмул хьисаби вал жаза. Хьесап хир долу де. Къематде дуй, иза харц дина ахь, цунах хьо тешаш хиллехьара, ахь дуьнен чохь керстанал дийр дацара, ахь дуьнен чохь хьо Ӏеса лелар вацара, АллахӀа хӀиттина дозанашна тӀехвер вацара хьо. Хьан дегӀан лаамаш юхатухур бара ахь, Дала тӀедехкина фарзаш кхочушдийр дара ахь. Делах кхоьрур вара хьо, хьо къематдийнахь долу хьесап дуй, цунах хьо тешаш ца хилла, тешаш валахьара, хьо тешаш вац, я тешам дукха кӀезиг бу хьан. Оцу хӀумано Ӏехийна хьо Делан хьокъехь. «Ва инна Ӏалайкум лахьафизин», баккъала а шуна тӀехӀиттина маликаш ма ду, шун Ӏамалш ларъеш. Дехьа-сехьа. Шиъ малик ма ду шуна тӀехӀоттийна. Хьафизин, ларйо цара шун Ӏамалш. Шуна цхьа а зе хир ма дац. Аша мел дина дерг дика а гӀо, «ма ялфизу мин къавлин илла ладайхи ракъибун Ӏатид». Ракъиб, Ӏатид, шиъ малик ма ду вахийна Ӏаш, ахь цхьа дош эр ма дац, дӀаяздеш бен. Цундела ма хилла салафаш мотт чӀогӀа ларбеш. Пайхамара цундела ма аьлла: «Ман ядман ли ма байнал лихьяйни ва риджлайни адман лахул джанна». Шайн шин моччахал юкъахь болу и маттах хьан жоп лур дара суна, шин когаш юкъахь йолу и бехкан меттигах а хьан жоп лур дара суна. Оцу шиннах ас шуна жоп лой, ас шуна ялсамане хуьлуьйту-кх баха. Шуна ялсамане хиларца жоп ло-кх ша. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. О багахь, о мотто къинош хьаьчча вай, шолгӀа, хьарам рицкъаш, о беттица ду вай. Хьарам некъ вай ма хаьара. Цунах шен агӀонаш. «Ва инна Ӏалайкум лахьафизин», тӀехӀиттина маликаш ма ду шуна, шун Ӏамалш дӀаяздеш. «Кираман», лераме ду уьш. Цара харцдерг ца яздо шуна. Аша диннарг дӀаяздо шуна цара. Дика дина, дика дӀаяздо, шу дика Ӏамалш кӀезга ца йо хьуна цара, вон Ӏамалш сов а ца йо хьуна цара. И аша йинна йолу Ӏамал дӀа ца яздо. Лераме маликаш ду шуна тӀехӀиттинарш, катибин, яздеш дерш. Яздархой ду уьш. «ЯӀламуна ма тафӀалун», ма дика хаьа шуна оцу маликашна аша мел деш дерг. Дика, гӀо, олуш дерг, аша деш дерг, шайн дика гуш ду царна. Цу тӀехӀиттина ду уьш. Цундела лекха волчу АллахӀа вай Ӏамалш ша реза волчу агӀор хуьлуьйтийла, вай дуьнен чохь лелош болу некъ а АллахӀ реза волчу агӀор хуьлуьйтийла. Вай оцу эхартахь вайна хьесап дийр долу дийнах кхоьруш хуьлуьйтийла вай, цунна кечам беш хуьлуьйтийла вай. Эхартахь долу къематде диц а дина, вай дегӀан лаамашна тӀаьхьа а дезна, керстанах тара а делла, леларех АллахӀа лара а дойла вай. Ва ахиру даӀвана алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Хаттар долчун хаттар жоп дала дийшарш ду шуна вай. ДоӀан сиха жоп луш йолу хенаш дийца. ДоӀана жоп луш йолу хенаш дуьххьара хана, иза тахӀажжуд деш йолу хан юй, Ӏуьйкъана, Ӏуьйра ламаз дала йолу хан, марха лоцучул хан, уггара доӀан жоп луш йолу хенашех ю иза. Милара соьга доьхуш а, жоп лур дара ша, бохуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла волу хан ю иза. Иштта хьо ламаз, ахьа ламаз тӀехьа сужудашкахь доӀан жоп луш йолу хен ю. «Инна акъраба ма якуну ал-Ӏабду мин раббихи фа хува саджид». Уггар лай шен Делан уггара герга волу хан и сужудехь волуш ву. «Фа аксиру тӀалаба». Цигахь шортта доьхийла аша аьлла деана ду. Иштта ламаз тӀехьа салам далли. Эттахьаг деш салам далли йолу юкъахь. Цу юкъахь Ӏарб маттахь, фарз ламаз тӀехь Ӏарб маттахь дерш ду ахь, суннат ламаз тӀехьа хьайн маттахь дан мегар ду, сужудехь, сужудехь, суннат ламаз тӀехь хьайн маттахь дан йиш ю ахь. Иштта рузбан дийнахь, тӀаьхьара сахьт диссинчу хенахь, маьркӀажа хан хилла, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, иза доӀан жоп луш йолу хан ю. Иштта юха азан, къамат динчу хенахь, азан, къамат юкъахь ламаз доӀан жоп луш йолу хан ю. ХӀаъ, сох башха кхета, ца кхета. Оьрсийн маттахь Къуръан деша мегар дуй? Ӏарбо деша ца хаьа суна. Ахь дешна Къуръан хир дац иза, тафсир хир ду иза. Суна Къуръан деша, Ӏарбо маттахь дешна бен ца олу Къуръан дешна, хӀунда аьлча элпах ял а хуьлуш. Амма ахь дешна тафсир хир ду, Къуръан гочдар дуй. Дешча, цу тӀехь долу Ӏилма хьаэца, цунах кхетара ял хир ю хьуна, но Къуръан деш хуьлуш ял иза Ӏарбо маттахь дешча бен хуьлуш яц. Валлаху таӀала аӀлам. Веллачун тӀера сагӀа делча, и сагӀин мел дӀакхочур буй цунна? СагӀа делча, сагӀа дӀакхочуш ду веллачун тӀера. Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг тӀевеана, иштта шен велла да вара аьлла. Иштта ша цхьа уьстагӀ бина, цунна тӀе жижиг дала воллура, ша дӀакхочур ву, цунна пайда хир бу аьлча, хир бу аьлла деана меттиг бу. Буьйцу сагӀа олий вай нохчаша, иза дӀакхочуш ду. Муьлхха иштта далахь, веллачун тӀера сагӀина хӀума елча дӀакхочуш ю. Балхахь ламаз когаш тӀе охьахиъна дан мегар дуй, балхара дӀа ца ваккхийта? Мегар дац иза иштта, хьо ламаз ца дойтуш, хьан болх балахь, массо а хенахь хьо болх беш, муха лелар ву ламаз ца деш? Амма цигахь цхьа хенаш елахь, цара ца беш, и ца дойтуш, дӀатеттина, тӀеозийна цхьацца агӀонаш, я магам ду Ӏеламнаха, Ӏадат и ца лаьцчахьана. Массо а болх, массо а хенахь тӀе тӀулгаш дац ца деш, мегар дац иза. Амма иштта цхьа кӀирнах цхьа де иштта нислуш делахь, ши де нислуш делахь, цигахь дӀаоза, дӀататта магадо цара иза. Деана хьадис ду цу хьокъехь деана. Сафарехь воцуш, я догӀа деана доцуш, пайхамар ламаз тӀе тӀеозийна аьлла. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха мича тӀедуьгу иза, жамӀ сури олий, тӀедуьгу цара иза. Муха дуьгу иза? Хьо делкъа ламаз дӀатотта, малхбуза ламаз тӀе. Делкъа ламаз хан чекхйолучу хенахь, делкъа ламаз дохь, иза чекх ма яьллехьа, малхбуза ламаз хан хир йолуш. ТӀаккха малхбуза ламаз дохь, иштта жамӀ сури олу цара. Иштта хьан аьтту балахь, иштта дай хьажа, дӀа а теттина, гӀолехь дерг ду. ТӀеоза дан иза хало ду, цу хьокъехь къамел дуккха ду Ӏеламнехан, шога ду тӀеоза дар. Мусафир а воцуш хила. ДӀататтар иза магадо цара. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ реза хуьлда массарна хуьлда. Хьаж дечу хенахь доӀанаш дича, тахӀажжудехь доӀанаш дича, ас и доьхург яздина дацахь хир дуй суна? ДоӀа къадар хуьйцу аьлла ду деана. ДоӀа кхадар хуьйцу аьлла ду деана, Ӏилманаха олуш ду иза. ДоӀа дехьа, «ادعوني أستجب لكم», аьлла, деха, соьга жоп лур ду. «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». Сан лайша соьх лаьцна хьоьга хаттахь, со йистехь ву, «أجيب دعوة الداع إذا دعان». ДоӀа дечун доӀан жоп луш ву ша боху. Веллачун доӀа дан мега боху, даима цунна гечдан де бохуш дера мега, дан дезаш ду-кх иза. Уггар цунна пайдехь дерг ду-кх иза. «إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث», аьлла пайхамара, стаг веллачул тӀаьхьа цуьнан Ӏамалш дӀахеца кхоъ йоцург аьлла. «إلا من صدقة جارية», лелаш долу сагӀа далахь цо дитина, цхьа вон яьккхина цо, я цхьа стом бийна цо, наха цунна тӀе пайда мел оьцу, цунна ял дӀахир ю. «أو علم ينتفع به», цхьа пайдехь долу Ӏилма дитина, цо наха Ӏилма хьаьхна цо, и наха кхин дӀахьоьхуш ду Ӏилма, ял цунна хир ю. «أو ولد صالح يدعو له», я цунна доӀа деш, дика цунна доьзал хилахь, цо доӀа мел до, цунна ял хир ю аьлла. Цундела доьзал вацахь кхин гергарчо дича а доӀан, вукхахь бусалба вошалла, бусалба вешин букъ тӀехь доӀа дича а жоп луш ду аьлла деана ду. Иштта уггар чӀогӀа, سلاح المؤمن, бусалба стаг герз ма дуй доӀа. ДоӀа царний дукха хӀуманаш хийцало. АллахӀа тавфикъ лойла вайна и дар. Адамийн са барзахе маца кхочу аьлла. Стаг велча, Бараъ ибн Ӏазибс дийцина хьадис ду. Стаг велча, цунна са долчу хенахь дика и стаг, вон стаг валахьа, оцу маликаш, Жабраил малик хьадоху, цара маликаш хьаяхьа ялсамани чуьра, жоьжахати чуьра. Юкъахь марчо дахь цара вон хьожа йогӀуш а хуьлу аьлла. Цунна са чӀогӀа оза до цара. Са والنازعات غرقا аьлла. Иза деш са догӀуш дерш аьлла. ТӀаккха и са далар хала хуьлу цунна. Са даьллачул тӀаьхьа и са хьал эцна доьлхуш и маликаша, цара цунна хьенан боьха, и боьха са хьенан ду олий. ЦӀе хьенех ку олий дӀадуьгу цара. ТӀаккха шолгӀа стигал чу хьала ца доккху цара. ТӀаккха сиджин олуш меттиг дӀахьо олу иза. Вай ма алла, ворхӀ латта бухахь ду элира вай меттиг. Сиджине охьадуьллу цунна са. Цунна тептар охьадуьллу цунна, Ӏамалш тӀехь тептар. Амма са цунна дегӀа дӀатуху. Цундела АллахӀа ша иза латтах уьш кхоьлла а кхоьллина, латтах уьш гӀур бу, цигара гӀовттур бу аьлла, шен дегӀа дӀатуху цунна са олий. И дан, са цунна юха дегӀа дӀатуху каш чохь. ТӀаккха и каш тӀе ткъойдан хуьлу цунна, цу чуьра кор хуьлу жоьжахати чу даьккхина, цу чуьра йовхо, цу чуьра и бала, вон, и дӀовшанаш, и шайга хьаоьхуш, ну, бала хуьлуш, хуьлу и вон стаг валахь. Эццахь дуьйна барзах, къемат даллалц цу чохь лаьтташ ву, и хьаятул барзах цунах олу. Къемат даллалц. ТӀаккха къематде дӀа ма хӀоттае ду бах цо. ХӀинца оккхул ша Ӏазапехь волуш, къематдийнахь кхин а чӀогӀа Ӏазап шен хир дуй хууш. Дика стаг валахьа, цунна са оьцу догӀуш малик хазачу сибатехь догӀур ду иза. ТӀаккха цунна са озуш хан кӀеда озур ду цара, ялсамани чуьра марчо хир ду цунна юкъе хьарчош, хаза хьожа а йохуш. Стигала хьалаваккхаш, массо а маликаш хьенан ду и дика са бохуш. Хьенех кӀант, хьенех ку бохуш, массара саламаш луш, шолгӀа стигала хьалдуьгур ду и цигара, цара неӀ тоьхначул тӀаьхьа шолгӀа стигала чуьра цуьнга могуш барт хоьттуш, ма салам луш, цара хьаэцна юха ворхӀалгӀа стигала хьаладоккху иза. ТӀаккха цунна жайна, дика Ӏамалш йолу жайна, Ӏиллийюн олуш йолу меттиге дӀадила аьлла, эр ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза ворхӀ стигална тӀехулахь ю аьлла деана ду иза меттиг. ТӀаккха юха и са цунна дегӀа дӀатуху эр ду, цунна тептарца ваӀдалан. ТӀаккха ялсамани каш чу шен дегӀа дӀатуху цунна са, юха и каш шордо цунна бӀаьрганех ру ма лацара. Ялсамани чу кор хуьлу цунна даьккхина, цу чуьра хаза ниӀматаш, гагуш, бӀаьргаш са дош Ӏай, къемат даллалц. Сих тӀе даийтахьара къематде олу бах цо. Шен хӀинца оццул дика хьал долу, эхартахь кхин а диканиг хир дуй хууш. ТӀаккха барт-хаттам цу чохь хуьлу, мила ву хьан Дела, мила ву, хӀун ду хьан дин, мила вара хьо шун дин дахьаш ваийтинарг аьлла. Бусалба стага оцу кхаанийн хаттарна жоп лур ду, кхин ма кегаве аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кегавойтур вац иза. Амма керста стагана Дела мила ву аьлча шена ца хаьа эр ду цо, дин хӀун ду аьлча ца хаьа эр ду цо, мила вара дин дахьаш ваийтинарг аьлча ца хаьа эр ду цо. Цунна Ӏазап, цунна цу чохь дуьйна Ӏазап хир долуш ду. АллахӀа Ӏалаш дойла. И ду-кх чохь къемат даллалц, са даьллачул тӀаьхьа къемат даллалц хан ю цу хьаятул барзах олу цунах. والله تعالى أعلم وأحكم. Васвас ду аьлла хӀума Ӏаддича къа хуьлу, ца хуьлу. Нагахь санна васвас ду аьлла хӀума Ӏаддуьту-кх, ламаз тӀехь кхоъ дини, диъ дини, массо а хенахь, я шиъ дини, я цхьаъ дини бо. Васвас долу стаг вуй, цунна дина санна дӀагӀо аьлла Ӏелана, дӀавахча цунна къа а дац цигахь. Ламаз оьцучу хенахь кхуза йилний, ца йилний, хи дӀакхаьчча, ца кхаьчча, васвас долу стагана, цо и кхоччуш ца йилинехь а, тӀехвала дӀавахча цунна гечдеш ду. Иштта бен Ӏаддиталуш дац иза. ХӀинца дукхах болу, ламаз карадаьлла ца даьлла, ламаз эца чу а воьдий араваьллачу хенахь, ламаз тӀадамаш даьлла, ца даьлла бохуш, дукха наха бала хуьлу-кх. Ӏилманхо аьлла, хьала ма гӀатта, хьан дика ма цӀано яллалц. ЦӀано йина ваьллачул тӀаьхьа хьалагӀаьттий, цул тӀаьхьа терго дӀа а ма е аьлла, хьайн ламаз эца, хьан ламаз де, ша дика чекхдаккха аьлла. Васвас долуш лахь. ТахӀаджуд ламаз, хӀора ши ламаз массо а доьгӀна, тӀетӀаг доьшуш дӀадерза дан мега бах. ТахӀаджуд ламаз тӀехь صلاة الليل مثنى مثنى аьлла пайхамарс. Буьйсанна деш долу ламаз шиш-шиш аьлла. ХӀора ши ракаӀат ламаз деш, ташахӀхӀуд доьшуш, дӀа а дерзадеш. Иштта дан меги, хьайн лаахь, диъ ракаӀат дина цхьа ташахӀхӀуд доьшуш а дан мегар ду иза. ДӀа а ца дерзадеш. Хьайн лаахь, ши ракаӀат до, ташахӀхӀуд доьшуш, юха хьала а хӀотта, кхин ши ракаӀат до, юха ташахӀхӀуд доьшуш, шолгӀа ташахӀхӀуд дӀа а дерзош. Буьйсанна деш ламаз хала дац цунна. Уггар дика долу агӀо ю, шиш ракаӀат массо а до салам луш, тӀетӀаг доьшуш. ТӀаьххьара витр дечу хенахь кхо ракаӀат витр де, цхьаьний, цхьа тӀетӀаг доьшуш. Дукхахьолахь иштта лелаш хилла аьлла деана ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха нагахь санна хьо кхуьуш вац кхо ракаӀат витр ламаз деш, Ӏуьйра ламаз. فإذا خشي أحدكم الصبح, Ӏуьйра ламаз хан хила герга ю аьлла кхийрахь, فليوتر بواحدة, цхьаьнца цхьа ракаӀат дина, витр дина дӀадерза дан йиш ю хьан. Шиш ламаз деш хьо вогӀуш ву тахӀаджуд тӀаьххьара, Ӏуьйра ламаз хан герга еана аьлла хетахь, цхьа ракаӀат дийр ду хьан. Хан ю аьлла хетахь, кхо ракаӀат дийр ду хьан. Цхьаьна тӀетӀаг цхьаьна. Делан дуьхьа алар дуй лоруш буй? Делан дуьхьа олу-кх вай. Оьрсийн маттахь ради Аллаха бохург дуй иза. Иза Делан цӀарца дехар ду, дуй бу ала, дуй, ца дуй аьлча, валлахӀи олу-кх. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и кхаа анца бу дуй. Яздина тоба дешча. Кхочуш хир дуй? Яздина тоба дешча. Яздина тоба деш оьшуш ма дац. Тобана дукха хӀумаш ма дац. Оцу къинаха юхакхета хьо, даггара дохковолу хьо, кхин юха ца дан. Нийят тахана, кхо хӀума кхочуш хилчахьана, хьан тоба къобал хуьлуш ма ду. Ас нийят ди, ас тоба ди, и къин юха ца дан, бохуш, цхьа хӀуманаш доьшуш вай. Иштта деш дац. Хьалха вай нахана хӀуманаш ца хууш ца хилар тера, цхьана молла хилла гӀутти, цо цхьа хӀуманаш дуьйцуш хиларх. Тоба иштта хала ма дац. АстагӀфируллахӀ, тоба дина ас, дохковаьлла со. ХӀума Ӏад дуьту ахь, юха кхин ца дан даг чохь нийят ду ахь. Кхо хӀума хилчахьана, кхочуш. Ламаз доькъуш дан йиш ю, масалан, некъахь балхахь ву, кхиъ ца луш хуьлу. Ламаз цӀахь доькъуш, оцунах гӀуллакх дац. Ламаза кхуьуш вац бохуш долу къамел хила йиш йолуш дац бусалба стеган. Уггар дуьхьа, إن أول ما يسأل به العبد يوم القيامة الصلاة. Уггар дуьхьал адамиг хоттар дерг къематдийнахь ламаз ду. И кхочуш хилча, бен хьан кхидӀа долу Ӏамал шега хьожур вац. Новкъахь вари, балхахь валари, миччахь валахьа, АллахӀ, Вайн умматан къинхетам бина ма бу. Пайхамарс: «أعطيت خمسا لم يعط أحد قبلي. أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من قبلي». Пхи хӀума делла шен сол хьалха цхьанна делла доцуш долу. «فجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا». Суна латта дац иза ламаз дан йиш йолуш, цӀена долуш дина шена аьлла. «أيما رجل أدركته الصلاة», муьлхха олахь стаг ламаз хан кхаьччи, дӀа а хӀоттина шен ламаз дойла аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн цхьа куза, хьо бусалба стаг ма ву, машенахь валахь, машен чохь куза хилийта хьайн. Эццахь ламаз хан тӀе ма кхаьччахьа, эццахь тревожный тӀе тахана, хала дац определить. ДӀа а верза хьан ламаз де. Балхахь валахь, вала, мух миччахь валахь, ламазал вай. Хьан ламаз хьо лардеш вуй? Хьан ламаз хьо лардеш валахь, хьуна рицкъаш АллахӀа хьалур ду хьуна. Хьан гӀайгӀа-бала дӀайоккхур ю хьуна. Хьо синтеме а хир ву хьуна. «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн доьзалг ламаз де олуш хилалахь, я Мухьаммад, «واصطبر عليها», цу ламаз тӀехь латталахь, ларделахь иза. «لا نسألك رزقا». Рицкъ оха хьоьга ца доьху, рицкъ оха хьуна хуьлуьйтур ду хьуна. Хьадисул къудси чохь муха деана ду? Хьо ламаза, шен Ӏибадат деш, дуьне дӀавижина стаг вуй, шен Ӏибадат шен хьалха даьккхина. И дуьне ша цунна хьалур ду, хьуна Дала яздина рицкъ хьалур ду. Ваха а хуур ву ша иза. Дог маьрша хир ду цунна, паргӀат хир ду цунна. Амма шен Ӏибадат дуьнен тӀехь а ваьлла, шен Ӏибадатан ледарло еш верг вуй, ша дуьненга и ван ца войтур ву, цунна къийла цкъа а дӀа а йолуьйтур яц. Вузар а вац и цкъа а. Цундела ламазе кхочуш ма дац. «أي العمل أحب إلى الله؟» Ӏабдулла ибн МасӀуда хаьттинчу хенахь пайхамарга: «ХӀун Ӏамал ю уггар а дукха езаш?» «الصلاة على وقتها», шен хеннахь дина долу ламаз. Оццул ял муха йохуьйтур ю шен ламаз, оццул ял? Мегар дац цунна. Доькъуш, иштта доькъуш далуш хаа цо хууш, ламаз хаа хууш, ламаз дитар дуккха дона иза. Даккхий къинош дона, хаа хууш ламаз яхийтар. Цхьаболу Ӏеламнаха декъалуш дан а дац аьлла хьуна, хаа хууш яхийтар. Вицвелла, наб кхетта верг, цара доькъур ду, ну, амма хаа хууш верг цхьаболу Ӏеламнаха декъалуш дан а дац аьлла хьуна. Цхьаболчара декъалуш ду боху, ШафиӀис, Малики мазхӀаб волчу, цара декъало боху иза. Ахьмадс, кхечара декъалуш дан а дац боху, хаа хууш дахийтина долу ламаз. Мегар дац цунна иштта луш дан. Керста адамийн хьажар мела хир буй? Хьажа мегий цаьрга, алапа дохуш? Къена бабушка, дедушка, хьан болх бу-кх иза, хьуна цо ял хир ю аьлча, хьуна ял хӀунда хуьлуш ю цунах? Хьайн алапа йоьдуш ма вай керста нах бу уьш. Хьайн алапа ял хьан ма эццахь. Амма бусалба нахе хьош валаре. Царна алапа а ду хьан далахь а, бусалба нахе царна церан гӀуллакх дан, церан баккхийчеран гӀуллакхе хьажа, царна нийят дина вале, тӀаккха-м ял хир ю. Керста нахана хӀун ял хир ю цаьрга хьаьжча? Хьо цхьа дӀа а хӀоттийша, хьайга хаза гӀиллакх гайтарш, дине чу богӀур бацара, цхьа сатесна, иштта хьо валахь-м, тӀаккха-м ял хир ю хьуна. Шел велла, ламаз тӀехӀоьттича юха ламазан цӀано ян езаш хилча, ламаз дӀадан мегар дуй? Хьажал, хьан юкъера и постоянно соча йоцуш, цомгуш валахь, и тӀадамаш оьхуш иштта хьаладалахь, соча яц хьайса. Хьан ламаз а яц, хьан ламаз дича ваьлла хьо. حكم السلس البول олу цара. Амма хьан юкъа мишта хенахь ца хуьлу хьан, ламаз эцча валлалц хьан 3 сахьт юкъахь хуьлу хьуна и тӀадамаш, цул тӀаьхьа соц хьан иза. ТӀаккха ламаз хьалха эца, хьан 3 сахьт дӀа а далийта, хьайн цӀанвеллачу хенахь де бац цара ламаз. Ӏилманах иштта боху. ТӀаккха салфетка иштта хӀуманаш лелийча волехь дерг иштта ду. Ма хуьлу, فاتقوا الله ما استطعتم, шаьш кхералучу кепара Делах кхера аьлла, хьайга ма хуьлу цӀена латто хьажа кхо. Амма цул тӀаьхьа цхьа дукха тӀех васвас деш ду гена ца долучу гӀуллакх. Суннат мархи хенаш милонаш ю? Суннатий, понедельник, четверг марха кхабар суннат ду хьуна. Пайхамарца кхобуш хилла. ХӀора бутт юкъе боьдий? Бутт юкъе баханчу хенахь, хиджри, по лунному календарю эр ду кху. 13, 14, 15, уьш марха кхабар суннат ду хьуна. Уьш ахь кхаьбча дина баттахь кхаьбча санна ял хуьлу хьуна язъян. Кхин хӀун ду суннат марханаш? ШаӀбан баттахь пайхамар суннат марханаш кхобуш хилла шорта, ах герга иштта. ТӀаккха Рамадан бутт тӀекхача мега бу-кх иза. ТӀаккха кхин хӀун кхобу вай? Зулхьиджа, 10 де долчу хенахь, гӀурба деш долу 10 де дуй цу хенахь, шу муьлхха Ӏамал еза ю цигахь, марха а цу юкъе догӀу, марханаш цу хенахь кхабар ду. Ю марха бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, шаввал баттахь ялх марха кхабар суннат ду. Иштта марха бутт тӀе фарз ду. Иштта ду-кх суннат марханаш, валлаху таӀала аӀлам. Дуьххьара когара носки дӀа а ца йоккхуш ламаз эцарх, носкиш тӀе масхь дар бохург ду-кх иза. Эцнах лаьцна Хьанафи мазхӀаб тӀе а тевжина, ламаз эцарх, дагахь хӀума а доцуш зудчух кхетча, духар доцуш. Дуьххьара носкиш тӀе масхь дан мега ца мега аьлла, Ӏеламнехан къовсам бу иза. И магийначара юьтӀ хила ца еза боху цара, чекх ца гуш юьтӀ хила ца еза боху, тамме хила еза боху, жовраб боху цара цунах. Цу тӀе мега ца мега аьлча къовсам бу, цхьаболчара магийна иза, ШафиӀи мазхӀабехь болчара магуш дац иза. Цара цӀокан я резинки хи чекх ца долуш гӀаш лело мегаш, иштта хила еза боху цара иза. ТӀаккха вукхара магадо иза. ТӀаккха хӀинца кхин хӀун ду церан, носкиш шийла меттехь валахь. Хьан чохь носкиш ю, тӀехула яккхий ботинкаш ю, хьалакх хьалуш цӀокан хуьлийла уьш, я кхидерг хуьлийла. Цу тӀе мас дича а мегар ду, иншааллахӀ. ХӀунда мегар ду? Жоврабан тӀехула, хуффан тӀехула хуфф хилча, ши маьхьсий подряд хилча, мас тӀехулачун дан деза, бохурчун дан деза, Ӏеламнехан къовсам бу, тӀехулачун дера мегар ду аьлла, баккхий Ӏеламнаха магадина. Цундела хьо шийла меттехь валахьа, хьайн Ӏуьйранна ламаз оьцу хьайн тӀеоьхний ахь, носкиш тӀеоьхна, хьайн эткаш хуьлийла, ботинкаш тӀеоьхна ахь, цу тӀехь ламаз оьцучу хенахь, мача тӀехула тӀе, мишта тӀехула цхьацца куьг хьаькхча хьайна ваьлла. И цхьаъ ду йо. ШолгӀа, и ламаз духар ца духар. Иза Ӏеламнехан, Абу Хьанифати мазхӀаб хилла ца Ӏаш, асхьабаш хенан юкъера дуьйна хьадогӀуш ду церан. Ав ламастумун ниса, зудчух шу хьекхаделча. Хьекхаделча бохург хӀун ду цигахь лууш дерг? Ӏабдулла ибн МасӀудс, Ибн Ӏумарс, Ӏумарс цара гӀамастум, хьакхаделча бохург ду аьлла иза. ТӀаккха вукхара Ибн Ӏаббас, Абу Бакр, кхечара баккхий сахьабашкара деана, иза жамаӀат юкъаметтиг яр ду аьлла церан. ТӀаккха цу тӀе аятехь болу кхетам буй, цу тӀехь болу оцу къовсам бу-кх церан. Цундела хьовчу ахьа нохчо Ӏаш валахь, хьо волчу махкахь долу мазхӀаб леладе олу Ӏеламнаха, массара олуш ду иза. Пайхамар маьждиг чохь массо а Ӏеламнаха олуш ду и дукхачара. Хьо волчу махкахь долу мазхӀаб леладе. Университетехь тхуна иштта хьоьхура. Ӏама шадерг Ӏамадора, фикъхул мукъаран олу цу мазхӀабашкахь дерг далил далош иза. Делахь хьайн махкахь долу мазхӀаб леладе олура. ХӀунда аьлча нехан барт хир болуш, нехан юкъа хилпало южар йоцуш. Цундела ламаз духар хьокъехь дерг, мастар хьокъехь дерг, хьайн махкахь дерг лелачу гӀолехь ду. Амма цхьа хало йолуш метта хуьлу хьуна цигахь, тӀаккха хало йолуш валахь. Цхьаццо стагана ламаз эцара чӀогӀа хала долуш хуьлу иза. Хи ца лалуш, кхидерг хуьлу, кхидерг бала бу-кх цунна. А цунна и сан волчуьра кхечу мазхӀабехь дерг хьаэцча галдала ма дац, иншааллахӀ. То же самое, иштта, мас дар хьокъехь. Хала ду-кх хьо волчу меттехь, массо а шийла мурдаш йолчу меттехь Ӏаш ву хьо, например. Ламаз ийдар хала ду хьуна. И хилча леладар хала ду хьуна. Цигахь мача тӀехула ахьа мас дича галдала ма дац. والله تعالى أعلم وأحكم. وما جعل عليكم في الدين من حرج, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шун динехь хало дерг ша ца дина боху. Хало дерг ша шун ца дина боху. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Шун аттаг деза ша, деза шена, шун хала дерг ца деза шена. ما خير النبي صلى الله عليه وسلم بين شيئين إلا أخذ بأيسرهما. Шина хӀуманна юкъахь харжам шега вича пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, аттаг хьаоьцуш бен ма вацара аьлла, цуьнан хӀусамнанас дийцина ду иза. Хан яьлла вайна ца дӀадерза дезар. Ламаз тӀаьхьа дисна. ТӀаккха делкъаниги, малхбузаниги. Царах хьалха мила дан деза? Хьалха дан дезаш дерг, делкъаниг хьалха до ахь, тӀаккха малхбузаниг до ахь. Единственный цхьа случай ю, ахь малхбузаниг хьан хан кӀезиг йисна-кх хьан. Хьо делкъаниг дӀахоьцча, малхбузениг хан йовр юй, тӀаккха малхбузениг дан деза. Шиъ подряд ца дисийта хьан. ТӀаккха делкъаниг дан дийр ду. Амма хьо малхбузениг ламаз дан делкъаниг шиъ дан хан юй хьан цигахь, хьалха дисниг хьалха де. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ахьзаб гӀазот долчу хенахь. Ӏумар тӀевеана-кх, «ملأ الله قبورهم» бохуш, церан кешнаш, «وبيوتهم», церан хӀусамаш цӀерах хьалъюзийла Дала бохуш, Ӏумар хьавеана хилла боху. «والله يا رسول الله ما كدت أصلي العصر، ما صليت العصر إلا كادت الشمس أن تغرب», аьлла. Дан ма ца дира ша и малхбуза ламаз, и маьркӀаж хан герга йоьдучу хенахь бен, аьлла цо. Цхьа маьркӀаж ца баьллехь, герга йоьдуш яра-кх иза, аьлла цо. «والله ما صليتها», аьлла цо. «Валлахи, ша хӀинца а дина ма дац ша», аьлла. ЙистагӀваьлла ламаз эцна, ламаз дина, ламаз дира цо, аьлла. МаьркӀажа хан хиллера. МаьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа малхбузаниг дира цо, цул тӀаьхьа маьркӀажаниг дира цо, аьлла. Иштта цундела маьркӀажа хан туьллуш ца хилла цигахь, маьркӀажа хан хилла. МаьркӀажа хан туьллуш елахьара, цо юьхьара маьркӀажаниг дийр дара. Иштта цу последовательность пайхамарс ларийна боху цара. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пошагово пайхамарс ламаз ваьлча хӀун деш хилла? Дера дуьйцур ду-кх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз деш хилла. Саллаллаху Ӏалайхи, ламаз бан, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Астагъфируллах, астагъфируллах, астагъфируллах. КхузагӀаш. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Аьлча тасбихь доьшуш хилла цо. Тасбихь, полный тасбихь доккхий, субханаллах, 33 раза, цул тӀаьхьа. Деха тасбихь ду цигахь. ТӀаккха алхьамдулиллах, 33. Аллаху акбар, 33. Цул тӀаьхьа ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хьамду ва гьува Ӏала кулли шайъин къадир олий, 10 хьалха дуза иза. Цул тӀаьхьа Къулху, Фалакъ, Нас доьший, Аятул Курси доьший, тасбихь дӀадерзош хилла. Цул тӀаьхьа чу а вогӀий, шен фарз ламаз тӀехь суннат деш хилла. Суннат ламаз тӀехь шен лахь сужудчикахь доӀа дора цо, шен лахь ширк хьаладахийтина доӀа дийр ду. Иштта тӀаьхьа ламаз далахь. МаьркӀажа далахь то же самое, пхьуьйра далахь то же самое. Иштта деана ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан. Вай цунах лаьцна, иншааллах, цхьа видео яккха нийят ду вай, ламаз оьцуш, ламаз деш. Дала мукъ лахь. Кегий нах. АллахӀе дӀало массо а хӀума муха кхета веза. Делан кара дӀало бохург ду, АллахӀ тӀе болх била бохург ду иза. АллахӀ тӀе болх. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Шен болх АллахӀна тӀе биллинарг вуй, и кхачаман цунна масал даладо ас. Цхьа вукху дан гӀерташ, вукхо, юккхо, ца нисло хьан иза. И дан гӀерта, я, доӀа до, я АллахӀ ас. Ахьа динчун реза ву, хьан кара дӀаделла-кх ас олий. АллахӀна тӀе товш кхо. ХӀара сен далуш дерг, хӀара бахьанаш дина ас, кхин соьга хӀума далуш дац. И бохург ду-кх иза. Хьо цхьа хӀума, муьлхха цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, бахьанаш делла ду ахь, бахьанаш деллачул тӀаьхьа юха АллахӀна кара тӀе била болх. Ши хӀума цхьаьна хила дезаш ду ахь. АллахӀна тӀе болх бина бахьанаш ца лелош, тӀегӀерташ чохь вижа Ӏен мегар дац. Цунах таваккул, цо таваккул олу цунах. АллахӀна тӀе болх биллина бохуш дийцар. Биллина моттар шена. Биллина. АллахӀна болх тӀе муха била? Бахьанаш делла дой? Цул тӀаьхьа АллахӀна кара дӀало-кх, доӀа до-кх, я АллахӀ, хьан кара дӀаделла-кх аса. Чекхдалийта аса, олий. Бадр гӀазотехь пайхамар суде, гӀазотехь массо а кечамаш бина, массо а эскар дӀа а гӀиттина, и дика шаьра. Кхин дан хӀума дуй кхузахь, кхин цхьа бахьана дуй кхузахь леладан. Так, цул тӀаьхьа шен чу вахана, шен четар чу вахана доӀанаш дина, Ахьзаб гӀазотехь. Иштта, Бадр гӀазотехь. Бахьанаш леладо, тӀаккха болх АллахӀна тӀе била. Шиъ цхьаьна хила дезаш ду. Валлаху таӀала аӀлам. ТӀаьххьара цхьа хаттар жоп делла дӀадерзош ду вай. АллахӀе доьху ас, къиношна гечде бохуш, юха а цу къинош чу воьду со. Юха АллахӀе деха эхь хета суна, эхь ма хета. ХӀара аса хьадис дуьйцур ду. Сан лайно къа хьарчадахь, цул тӀаьхьа тоба дина цо дохковалахь иза. Юха а цо къа хьарчадахь, юха а цо тоба дахь, юха а къа хьарчадахь, юха а тоба дахь. Цо къа хьарча мел до, цо тоба мел до, ша гечдийр ду цунна. ХӀунда дийр ду? Цунна хаьа шен Дела вуй шена тоба дича гечдеш. Ахь къа мел хьарчадо, тоба дан деза, шайтӀан хазийтарг ма дийлахь. Хьан тоба дечун кхо баьхкина бу-кх. И къа Ӏаддитар, дохковалар, даг чохь и юхадатта нийят ца хилар. И кхо шурутӀу тоба олу цара цунах. Бехкамаш. Но бехкам бац, юха кхин къа хьоьгара ца далар. Иза бехкам бац. Хьоьгара къа дала йиш ю, но амма хьан нийят дац и дан. Хьо баккъал дохко а ваьлла, хьан чӀагӀйина а ву кхин ца дан. ТӀаккха хьуна кхо гечдеш ду, гечдеш ду. Цул тӀаьхьа вон хьоьга цхьаъ долий, юха а тоба де, юха а, хьо велла дӀаваллалц тоба деш сацам ма де, шайтӀа хьо эгӀа ма вайта. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Укх меттехь деза до вай. Буьйса дӀадийцадели вайн. وجعلنا الليل